Assalamu alaikum. Aijja saiyum de Rohingya fonnar hórufor sobok. Sobok nombor 1, Rohingya lekár hóruf ókkol. Rohingya lekár hóruf asé de 28. Ínor awazoré keéngorí fora za, keéngorí niyola za, yíanoré saiyum incálla. Tóile saiyum, bismilláhir rohmánir rohím. Sobok nombor 1, hóruf ókkol. Sobok nombor 1, hóruf ókkol. Sobok nombor 1, hóruf ókkol. Tóile cúrur mazé saiyum. A, ba, pa, ta, tha, ja, ca, ha, há, fa, da, dha, ro, ra, za, sa, ca, ka, ga, la, ma, na, wa, kinna wa, ya, kinna ya, nga, naiya. Abar saiyum. A, ba, pa, ta, tha, ja, ca, ha, há, fa, da, dha, ro, ra, za, sa, ca, ka, ga, la, ma, na, wa, kinna wa, ya, kinna ya, nga, naiya. Yar baade añára hóruf inoré de asé keéngorí leké híanoré ekká gorí saiyum. Foila cúrur mazé 1 nombor hóruf a. A re engorí leká foribó. 2 nombor mazé ba. Ba re endilla gorí lekíbo. Yar baade pa. Pa re endilla gorí leká zaibo. Pa baade ta. Ta re endilla gorí leká zaibo. Yar baade tha. Tha re endilla gorí leká zaibo. Yar baade ja. Ja re endilla gorí lekíbo. Yar baade ca. Ca re endilla gorí lekíbo. Yar baade ha. Ha re endilla gorí lekíbo. Yar baade há. Há re endilla gorí lekíbo. Yar baade fa. Fare Arbir fa dóilla gorí endilla gorí lekíbo. Yar baade da, da. Endilla gorí lekíbo. Yar baade ro. Ro re endilla gorí lekíbo. Yar baade ra. Yar baade za. Za re endilla gorí lekíbo. Yar baade sa. Sa re endilla gorí lekíbo. Yar baade ca. Ca re endilla gorí lekíbo. Yar baade ka. Ka re lekíbo de, endilla gorí gurai, endilla gorí aní dibo. Ka. Yar baade asé de ga. Ga re endilla gorí lekíbo. Yar baade la. La re endilla gorí dibo. Yar baade ma. Ma re endilla gorí lekíbo. Yar baade na. Na re endilla gorí lekíbo. Yar baade wa. Wa re endilla gorí dibo. Kinna wa. Kinna wa re endilla gorí dibo. Yar baade ya. Ya re endilla gorí dibo. Kinna ya. Nga. Nga re endilla gorí lekíbo. Yar baade naiya. Endilla gorí dibo. Te yar baade lamattú Rohingya fonnar hórkot ókkol saiyum. Rohingya fonnar hórkot óilde hórkot ókkol. Hórkot ókkol. A for, i for, u for, e for, o for, nakhonna, hár bái, tela, tana, tossi. Endilla gorí aró fora zaibo. Noile a for hoó de íbattú abas bair óibo de, a buli hoi. A, a. I for hoó de íbattú abas bair óibo de, i buli hoi. I, i. Inot tanibar dorhar nai, ekdom baitta gorí foribo. A, i. U forottú abas óibo de u, u. E forottú abas óibo de e, e. O forottú abas óibo de o, o. Nakhonnar abas óibo de, nakhonna hoó de íba de asé, ekdom ga ga ói no fare. Ziín niki eçé dui kisimor asé. Hodún hórkot, hórkotor mazé hodún hórkot asé, ar hodún alamot asé. Tóile hórkot asé de fañssúa, alamot asé de fañssúa. A for, i for, u for, e for, o for. E fañssúa óilde hórkot. Toi lamattú asé de nakhonna, hár bái, tela, tana, tossi. Lamattú asé de alamot. Tóile fañssúa alamot, fañssúa hórkot. Hórkot hoó de hín hár uggúa hórufor sáñte lagi aibó. Alamot hoó de hín hórkotor sáñte aibó. Alamot hoó de hín hórufor sáñte lagi no fare. Alamot hoó de íba hámica har fáñti táibo, hórkotor fáñti táibo. Uggúa hórufor mazé uggúa hórkot lagibo. Hórkotor sáñte alamot uggúa yátuba duwá fáñti yó lagi faribó. Toi añára inore keéngorí leké híyan ekka gorí saiyum. Foila cúrur mazé a for. A foré lekíte endilla gorí lekíbo. A for. Baade asé de i for. Endilla gorí di, tolottú endilla gorí dibo. I for baade u for. U fororé duwa gorí lekíbo ar ki. U for. U for baade o for. Oforore lekíte gorí loi zai, gorí aníbo. Ibá óilde ofor. Ofor baade efor. Eforore dite mikkáttú ikká, mane dende ikká thañi dibo. Efor. Toi baade hár bai. Hár bai hoóde ibá ze honó fañssúa hórkot asé dé, hórkotor uottú gorí aré tulibó. Mani endilla gorí hár bai ibáre dibó. Hár bai hoóde ibár abas óibo dé, ei, mani hár abasor nang gorí théla mari aré zedún hór abas ókkol niyala foré dé asé, híinor mazé hár bai ibá lagai dibó. Ar uggúa asé dé théla. Théla hoóde ibá endilla gorí dibó, ze honó hotár dé asé bicí théla mari fúa foré dé hodún baiththá gorí abas di théla foré dé ziín asé híinoré théla ibá lagai dibó. Toi hár bai théla baade thana. Thana hoóde ibá endilla gorí dibó, ze honó hotár dé asé lamba gorí fúa forér. E híinor mazé théla ibá lagaibó. Baade asé uggúa asé dé tossí. Tossí hoóde Arbi mazé tossí zibá asé ibár dóilla. Toi ibá yó ze honó hórufor dé asé, hórufor abas uggúa dhabol gorí oré niyala foré dé óite gile, e tossí ibáre lagai diyóre leká zaibó. Toi aijja eddúr, acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.